Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd. Dewch o'i flaen a chan. Dad clwb dreioni yr hoddwr pob dawn. I'r rhoddais i ni ddeheuad i'th geisio, nerth i'th wasanaethu, anadl i'th foliannu, a llyferydd i sôn amdanat. Helpa ni ddefnyddio'r doniau hyn i offrymu ti fawl ac addoliad, ac i rymroi yn ffyddlon i'th waith. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto yr wythnos hon. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni. Diolch am eich cwmni a bendith ar ein haddoliad. Wedi iddo orffen llefaru'r holl eiriau hyn wrth y bobl aeth i mewn i'n garper naim. Yr oedd canwriad ac iddo was, gwerthfawr yn ei olwg, a oedd yn glaf ac ar fin marw. Pan glywodd y canwriad am Iesu, anfonodd ato heniriaid o Iddewon, i ofyn iddo ddod ag achub bywyd ei was. Deithant hwy at Iesu ac ymbil yn dair arno, y mae'n heiddi ti wneud hyn drosto, oherwydd y mae'n caru ein cenedl, ac ef adeiladodd ein synagog i ni. Pan oedd Iesu ar ei ffordd gyda hwy, ac eisiau sef fod ymhell o'r tŷ, anfonodd y canwriad rai o'i gyfeillion i ddweud wrtho, paid a thrafferthu, syr, oherwydd nid wyf yn deilwng i ti ddod dan fy nho. Am hynny bernais nad oeddwn ni fy hun yn deilwng i ddod atat, ond dywed air, a chaffed fy ngwas ei achau. Oherwydd dyn sy'n cael ei osod dan awdurdod o'i finne, a chen ei filwyr danaf, byddaf yn dweud wrth hwn, dos ac fe a, ac wrth un arall, tyrd ac fe ddaw, ac wrth yng ngwas, gwna hyn ac fe gwna. Pan glywodd Iesu hyn, fe ryfeddodd at y dyn, a chan droi at y dyrfa oedd yn ei ddilyn, meddai, rwy'n dweud wrthych, ni chefais hyd yn oed yn Israel ffydd mor fawr.
ac wedi rhai anfonwyd dychwelyd i'r tŷ, cawsant y gwas yn holliach. Sut ydyn ni yn gweld ein gilydd heddi? Odyn ni'n gweld ein gilydd ar ein gorau, neu odyn ni'n gweld ein gilydd ar ein gweitha? Maen nhw'n dweud mae'r gwahaniaeth rhwng cyfreithwr, gweinidog a doctor yw hyn. Mae gweinidog yn gweld pobl ar ei gorau, mae cyfreithwyr yn gweld pobl ar ei gweitha, ac mae doctoried yn gweld pobl fel ag y maen nhw. Ac wrth yn ei fodio drwy dudalennau'r Testament Newydd, ychydig iawn o gymeriadau sydd i'w cael yma sydd yn sefyll mas fel rhyw arwyr mawr, heblaw am Iesu Grist wrth gwrs. Fi'n credu bod y Beibl yn onest iawn wrth bortreadu'r natur ddynol. Mae'r Beibl yn portreadu pobl fel ag y maen nhw, fel pobl a chanddynt feiau, heblaw am Iesu Grist ei hun wrth gwrs. Sdim llawer o hanesion yn y Testament Newydd sy'n portreadu pobl ar ei gorau. Mae'r Beibl yn onest ac yn portreadu pobl fel ag y maen nhw. Ond mae'r hanes sydd dan sylw gyda ni heddi yn wahanol. Dyma un o'r ychydig hanesion sydd yn portreadu rhywun ar ei orau. Roedd Iesu jyst wedi cwpla dysgu ac yn cerdded i mewn i dref Carpernaum. Mae e wedi blino'n lan, mae e newydd tradodi pregeth fawr yr ydyn ni erbyn heddi wedi dod i'w nabod fel y bregeth ar y mynydd, ac mae e wedi blino'n lan. Os nad yw pregethwr yn wact ar nos Sul, mae rhywbeth yn bod. A phwy a wyr, falle fod e wedi dod i Carpernaum i ymlacio chydig, i ddod i drad e lan, i gael ychydig o heddwch, ychydig o lonydd. Ond prynau yr oedd yn disgwyl bach o lonydd neu beidio, oedd na grew o bobl yno yn ei gyfarch. Henuriaid o Iddewon. Ac roedd gyda nhw air ar ei gyfer. A mae hyn yn ddiddorol iawn. Mae'r Testament Newydd yn frith o hanesion yn tynnu sylw at anghydweld rhwng Iesu a sefydliad crefyddol ei ddydd. Ond, yn yr hanes hwn, mae hyd yn oed yn henuried wedi dod at Iesu, oherwydd bod gyda nhw gonsern am ganwriad, a oedd yn uchel iawn i barch, ac roedd gan y canwriad hwn was oedd yn glaf ac ar fin marw. Oedd gan y canwriad hwn feddwl uchel iawn o'i was, ac o'i weld yn dioddef, fe ofynodd am gael gweld Iesu, mwyn i'w was gael ei achau. O glywed hyn, fe anghofiodd Iesu fod e wedi blino. Dyma fe'n adennill i nerth. Oedd na berson yn dioddef ac angen rhoi sylw iddo fe. Ac wrth iddo nesau at gartref y canwriad, dyma ffrind i'r canwriad yn dod allan o'r tŷ ac yn rhedeg at Iesu gyda neges ryfeddol iddo fe. A'i neges i Iesu oedd, paid a thrafferthu, syr, oherwydd nid wyf yn deilwng i ti ddod dan fy nho, ond dywed air a chaffed fy ngwas ei achau. Ond sylwch ar ymateb Iesu Grist.
Pan glywodd Iesu hyn, fe ryfeddodd at y dyn. Iesu'n rhyfeddu. Dwy waith yn unig yn y Testament Newydd mae yna gyfeiriad at Iesu'n rhyfeddu. Y tro cynta oedd wrth iddo gychwyn ar ei weinidogaeth gyhoeddus yn ei dref enedigol yn Nazareth. A chi'n cofio be ddigwyddodd yn y fan honno? Fe gafodd Iesu i wrthod gan y bobl a oedd wedi'i nabod e ore. Yn eich brofiad ofnadw i bregethwr ifanc. Os na chewch chi gefnogaeth gan y bobl yr ydych chi yn ei nabod ore, gan eich mam eglws fel yn achos Iesu fan hyn, os na gewch chi good start, pa obaith si. Ac mae Marc yn ei efengil yn cofnodi'r hanes ac yn cofnodi ymateb Iesu drwy ddweud, rhyfeddodd at ei angrediniaeth. Rhyfeddod. Dyna tro cynta Iesu ryfeddu, a dyma'r eildro yn ei ymwneud â'r canwriad Rufeinig. Ond nid rhyfeddu at angrediniaeth neu at ddiffyg ffydd mae Iesu'n gwneud y tro hwn, ond rhyfeddu at pwy mor real yr oedd ffydd y canwriad. Yn wir, ymatebodd Iesu trwy droi at y dyrfa dweud wrthyn nhw, ni chefais hyd yn oed yn Israel ffydd mor fawr. A mae'n amlwg bod y ffydd hwnnw wedi creu argraff fawr arno fe, oherwydd yn ôl yr hanes, ar ôl i'r rhai anfonwyd dychwelyd i'r tŷ, cawsant y gwas yn holliach. Beth yn union ddigwyddodd yn y stori hon i beri i was y canwriad wella'n llwyr tybed? Wel, fe wellodd oherwydd bod Iesu wedi dymuno y wella wrth gwrs, ond mae yna fwy i'r stori na hynny yn does. Mae yna elfennau i'r hanes hwn sydd yn help yn y broses o iachau. Ac mi rydw i wrth reswm yn defnyddio'r gair iachau mewn ffurf eang iawn fan hyn. Gall fod yn iachau personol, gall fod yn iachau teuluol, gall fod yn iachau mewn cymdeithas a chymuned, gall fod yn iachau yn ein byd ni hefyd. Mae angen i ni ddefnyddio'r iachau fan hyn yn y Testament Newydd, yn eang iawn ac yn llydan iawn. Ac wrth feddwl am Iesu'n iachau, un peth sydd yn amlwg yma yw gofal. Mae yna ofal yn amlwg iawn yma. Mae yna iachad pan bod yna ofal. Fe welwn yma gariad y canwriad tuag at ei was. Y gwas o bosib wedi dod yn weithiwr ffyddlon o dir canwriad ers blynyddoedd, wedi bod yn ffyddlon iawn i'w filltir. Yn un a chanddo'n rwymiad mawr i'w filltir, a'i deulu hefyd, ac yn un oedd yn gallu ymddiried ynddo fe. Rhyw berthynas felly oedd eisiau y fod, rhwng y gwas a'r meistr. Rhyw berthynas o ymddiriedeth lwyr. Rhyw ffyddlondeb ers nifer o flynyddoedd. A dweud y gwir, mae'r gair gwas yn yr hanes hwn yn air rhy garedig o lawer. Y gair groeg gwreiddiol yma yw dwlos, sy'n golygu ceithwas ac nid gwas. A mae hynny yn rhoi rhyw arwyddocad dyfnach o lawer i'r hanes hwn bod y milltir yn dangos cymaint o ofal am ei geithwas. Oedd bywyd ceithwas nôl yn yddiau'r ymerodraeth Rufeinig yn un caled iawn ac yn fywyd creulon iawn. Oedd y gyfraith Rufeinig yn mynnu bod ceithwas yn dod yn eiddo i'w feistr. Oedd hyn yn golygu bod gan y meistr reolaeth lwyr ar fywyd y ceithwas eb unrhyw ymrwymiadau cyfreithiol o gwbl. Fe allai'r meistr ladd y ceithwas eb gael ei arestio am ei laddau, oherwydd mae eiddo ydoedd yn llygaid y gyfraith. Mae'n nhw'n flynyddoedd anodd iawn. Ac roedd caethweision tost yn rhedeg mwy o risg o gael ei lladd. Hynny yw, doedd ddim pwynt cadw ceithwas o ddim yn gallu cyfrannu waith, os nad oedd ei iechyd yn dda, ond nhw'n dda i ddim ar gyfer y gwaith. Ond sylwch, roedd gan y canwriad hwn cymaint o feddwl o'i was neu o'i geithwas fel i fod yn awyddus i ofalu amdano. Mae arwydd rhyfeddol o caredigrwydd gwirfoddol o lawr canwriad yn dos. Dyw hyn ddim yn cyfiawnhau caethwasiaeth o gwbl, ond i ni'n gweld y canwriad hwn mewn goleuni newydd yn dyn ni. Mewn goleuni da yng nghanol system ddrwg. Oedd y canwriad yn becso am iechyd i was.
Ond sylwch hefyd yn ychwanegol at ofal y cynwriad o'i was, oedd rhywun wedi dangos digon o ofal am y cynwriad i ddweud wrtho fe am Iesu. Heblaw am hynny, fydde'r cynwriad ddim wedi gwybod lle droi i ofyn am help yn ei angen mawr. Mae siarad am Iesu, mae siarad am ein ffydd yn gallu arwain at bethau mawr. Mae yna nerth a phwer yn y gair llafar. Pan bod y gair neu'r geiriau yn cael eu llyfaru ar yr adeg iawn, mae yna nerth ynddyn nhw. Wn i ddim pa mor gyfarwydd ydy chi a llethrau'r Alpau, mynyddoedd yr Alpau. Wel, maen nhw'n dweud wrtho i bod rhaid gwahardd pobl rhag siarad, rhag torri gair o gwbl ar ambell un o'r lethrau'r Alpau ar adeg arbennig o'r flwyddyn, rhag i'r geiriau achosi avalanche difrifol. Dyna pa mor nerthol, dyna pa mor bwerus mae'r llais dynol yn medru bod. Ond mae'r llais yn medru bod yn nerthol mewn ffyrdd eraill hefyd. Mae nerth yn geiriau o'i llefaru ar yr adegau iawn yn medru â chau calonau drylledig ac yn medru helpu rhai sy'n mewn gofid a phryder mawr. Un llais yn unig a ddanfonodd y cynwriad at ffynhonnell i a chad i'w was at Iesu Grist. Mi roedd y cynwriad yn hudio digon am ei was i larw'r cynuriad i ddewig a dweud wrthynt i ddod at Iesu. Ac yn yr un modd, roedd yr hynuriad i ddewig yn hudio digon am y cynwriad i oresgyn unrhyw wahaniaethau traddodiadol a gwleidyddol a oedd rhyngddynt. They cared enough to swallow their pride and go to Jesus with ein esboniad Saesneg. Ac mi roedd Iesu'n hudio digon fel iddo fynd gyda nhw at y gwas. Pan fo bobl yn gofalu cymaint a'n bobl eraill, dim ond y Ioni all ddod o'r sefyllfa. Ond gweitha'r modd, mae yna filoedd o bobl heddi yn credu nad oes neb yn hudio amdanyn nhw, nad oes na ofal ohonyn nhw, a'i bywydau ar chwal, oherwydd i bod nhw wedi argyhoeddi hunain nad oes neb yn o'i falu amdanyn nhw. Mae yna iachad mewn gwybod bod rhywun yn gofalu amdanoch chi drwy weddi, drwy alwad ffôn, drwy gnoc ar y drws, drwy gymwyn asgarwch. Mae yna iachad mawr yn unrhyw act o ofal a charedigrwydd. A dyna ddylai'r eglwys fod yn dyfe. Cymuned y bobl sy'n gofalu am ei gilydd ac yn gofalu am eraill, mwyn cynnig iachad o boen gofid ac unigrwydd yn ein cymuned ac yn ein byd. Ie, rydyn ni gyd yn ofalwyr yn enw Iesu Grist. Amen. Come
Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Diolchwn i ti o Dduw ein Tad am bob gweledigaeth o wirionedd a roddais ti ni yn dy fab Iesu Grist. Diolchwn i ti am iddo fynd o amgylch gan wneud eioni a gwasanaethu'r gwan ar anghennus. Diolchwn i ti am iddo'n dysgu garu'n gilydd. O fyfyrio ar wyleiddra Iesu, helpa ni weld y gogoniant sydd mewn gwasanaeth a'r urddas a berthyn i'r isel rai. O Dad, helpa ni ddilyn esiampl Iesu Grist i ymroedd wasanaethu di a'n cydddyn yn denw. Helpa ni wasanaethu yn ein gwaith bob dydd drwy gysegru pob dawn a gallu sydd ynom i ti. Helpa ni wasanaethu yn ein hymarweddiad a'n buchedd fel y bod bywydau'n dystiolaeth i ti. Helpa ni wasanaethu yn dy eglwys drwy ymateb i thalwad i fod yn bobl i ti. A helpa ni wasanaethu drwy estyn cysur a chymorth i'n cydddyn, a thrwy hynny gyflawni cyfraith Crist. O Dad, cyflwyni ni ti bawb sydd yn wynebu'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Y gorthrymedig a'r newynog, y diymgeledd a'r llesg, y trallodus a'r trist. Gweddiwn dros bawb sy'n gweini arnyn nhw ac yn gweithio i leddfu poen a gorthrwm. Meddygon sy'n cysuro, gwyddonwyr sydd yn ymchwilio ac yn darganfod, athrawon sy'n dysgu ac arwain, bawb sy'n estyn cymorth ac ymgeledd i'r trist, y gwan a'r anghennus, a phawb sy'n cyflawni gweinidogaeth Crist y gwas. Gwna ni oll yn gyfryngau i dosturi i eraill. Cymer ein dwylo defnyddio nhw yn dy waith. Cymer ein calonnau a llanw hwya chariad Crist. Cymer ein traed a thywys nhw yn dy lwybre. Gofyn nhw'n hen yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, a'n dysgodd wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnele'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddyiwn unau un dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth,
eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo tir deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, pryd y cawn i'ch cwmni chi eto o gobeithio, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fo gyda ni a phawb sydd yn annwyl i ni, o'r awr hon y cyd yn oes oesoedd. Amen.